Selamat hari Minggu tu sude ruas nama dohoti par minggonon martua ma akan aro di bagasan Tuhani. Minggu ta sadarion ima namar guar minggu opuli. Namar lapatan sai tongdo mangaranapi mataku dopak Jehovah. Topik minggu ta sadarion marsomba sian nasa roha tu debata. Tapuji ma debata di bagasan las ni roha tandehon ma sangap di Jehovah. Hite guarni debata ama, dohot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, aibana do mangenet patu sian jorgong. Say do pakon mau, jala asiro hamdiau, ay pujung jalan adangol doau. Hodo ale Jehovah, dihanglupkon rohaku, ale debataku, marhapo santu hodoau, say unang pailau, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami nadiban wagijam, para seroha na sumurong di sude jolma, dang diolani ho anakmu nasasadai, dilehon hodo ibana hungopop kami mamorsan dosan nami, sahat tuhaw na pinarsilangi.
Sai patugu marohanami, asa unang ganggu rohanami maka porsiai hasiaan ni dosa nami. Asa unang mandele hami ala ni dosa nami, alay asa positutu rohanami, diasi ni roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik na parjolo, sahatu patik na paupaton. Patik na parjolo. Audo Jahoba debatam nina debatata. Dang jadi marakupau bahenonmu debatam. Patik na paduaon. Dang jadi ganonmu jala, dang jadi sumanonmu manang ahana di banua kijang, dohotna di banua tongaon, rodina di bagasa naik, na diturun ni tano, yang go tungga besi sombaon manang si olowan. Patik na patuluhon. Dang jadi dohonon gua ni debata, yang go so ture dalanna, ay hona uhum na doso got akan amarsineang di guarna. Patik na paupaton. Ingot hamuma pabadiaon hari minggui, dina onomari ma ulahamu nasa siulaonmu, alay yanggo ari papi tohoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe, na mangebati hutam. Ay dina onomarido di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papi tohoni. Di bainido umbayan na di pasu-pasu debata Jahoba, ari para diananai jala di parbadiai. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian tuhatta debata lau mangulahon na hobar tupatik nai. Ale Tuhan debata sa pargogoy mahami mangulahon na hobar. Kor lansia.
potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Kodo debata pargogo na suatu dosa. Sitopa na sanadong paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan aku ulah hami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami naroai. Nang sian pakatyon nami nasoture. Ro di pangaloyon nami di hisap-hisap ni rohan nami. Natama si tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai natar sosol bagi do hami nuaing ala ni i. Asi maroham di hami, ale debatan nami. Pardingan bahasa jala para si roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say sama dosa nami sa luhut na. Jala suruh maton di perbadia, turohan nami be. Asa tarbayan hami mangoloiho, di bagasan hati goran, dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan nasora sudah. Na pinar bagam diaka na porsia di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasisan dosa. Romahamu tuau asa mengolu tondimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Parende Korina.
Hatani debata turpuk epistel diari mingguon, imasian Yohanes opat, buka sian ayat 20 sahatu 26. Tajaha mas secara responsoria. Didolokando martangiang ia opun nami, gabe didok hamu ikon Jerusalem do partangiangan. Disomba hamudo naso binoto muna, kuboto hamido na kusomba hami, ay bangso Yahudi do haroroan ni haluaon. Tondido anggo debata, asaakan na martangiang tu ibana, patut martangiang di bagasan tondi dohot hasit ongan. Dungi nina Yesus ma mandok ibana, audoi na makatai dohot ho. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jalanau peopsa. Amin. Marende korama.
tindakon maha persyotai, songona hina tindakon nidongata saha porsion, di sandok portibion rap mahita mandok. Au persea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopa langit dohotan. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siang tondi parbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguma ni 100, nama tetar pajal do ibana di hau pinausilang, na tuat tu, na mengulu di hari patuluhon, nama naik ke surga, la hundul syamu ni bata Jehovah, amanai pargogo na satu dosa ni disima iman menghuni hal au persia di tondi perbadia jala adong sada huria nabadia dohot di hangluan na sudah. Amin. Marende kor gabungan.
tabegema tikting na masa di Huriata. Titing di Huriata di Bagasan mingguan, Minggu tanggal 12 Maret 2020. Sada guarni minggu. Guarni minggu tasadarion ima minggu okuli. Lapatanna saitongdo mangaranapi mataku do Pak Jahoba. Do tema marsobba sian nasa roha tu debata. Paduahon pertangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 10 Maret 2020 di Patupa Huriata do pertangyangan sektor maringanan di Garejaon. Turpuk jamita di enet sian pesalmen 5 ayat 8 1 ayat 10 tolu. Dohok tema lasni roha diak kanong jupangan Yesus. Atong ria mahita roh tu pertangyangani dipuka masuk pukul 10 sia tolu puluh wib. Tulu danak nasorang. Di hari Sabtu tanggal 4 Maret 2020 naung salpu di basa-basa tuata do sada danak bawa tu keluarga jauli tua si mamora inangi Erika Boru Malau. Hipas do dak danaki songoni nang natorasna. Alamat keluarga Jalan Poncol Raya RT Tolu RW Pitu nomor 4 Pondok Bambu. Ruas ni sektor Tolu Wiksia. Parhalado dohot sude ruas pasahaton selamat atas kelahiran anak kedua. Saya ditabai tu hatta ma pasu-pasu tunatoras laho manogu-nogu dak danaki. Opat ruas naib baru. Di jalo do gabe ruas ni Huriata keluarga Rominton Sinambela dohot inangi Afrina Rosani Buru Manurung. Nasida Piddasian HKBP Resort Ebenezer Parparean, Distrik Opat Toba. Alamat keluarga Gang Poncol Sada, Jalan SMP Sada Tolu 5, nomor C11, Pondok Bambu. Parhalado dohot sude ruas ni Huriata pasahaton selamat datang di HKBP Pondok Bambu. Sayang giat ma gabe ruas na mangulu nasida di tonga-tonga ni Huriata. Las jonjong ma pada daud diri amang Romington dohot Aprina. Nah, dulu mak. Ruas napidda. Nunga pidda ruas ni Huriata keluarga Daniel Freddy Tapu Bolon inangi Susi Tiar Mauli Boru Siaturi Rap dohot sada sahalat yanakon nasida sian ruas sektor sada wik 2 nasida piddatu HKBP Ebenezer Resort Parung Bogor, Jawa Barat. Tuhatta matotong madongani nasida di inganan naib baru. Onom mangapuli. A. Di hari Rabu tanggal 8 Maret 2020 naung salpu nunga di Patupa Huriata pangapulion tu keluarga situa SG Simatupang SE MAK Boru Nainggolan ruas ni sektor 2 wik 5. Ima siala naung marujung ngulu natoras ni amang situa SG Simatupang na di hari Selasa tanggal 7 Maret 2020 naung salpo. B. Sadarion Minggu 12 Maret 2020 dung sidung permingguan arian di Patupa Huriata do pangapulio tu keluarga Chris Barnat Simatupang inangi Boru Manurung ruas ni sektor 2 wik 8. Bertempat di Jalan Gading Sia nomor 877 Pondok Bambu. Ima siala naung perjolo di alap tuhatta natoras ni amang Chris Barnat Simatupang tanggal 10 Februari 2020 naung salpo. Papituhon Warta Dewan Koinonia. A. Seksi Paropuan latihan kor. Di Minggu Tasadarion tanggal 12 Maret 2020 dung sidung permingguan arian di Patupa Seksi Paropuan Huriado latihan kor
Pinangido tu sude anggota ina Kamis, ina Hanna, ina Gracia, dohot Serenity, asa hadir mengikuti latihannya. Senam pagi. Hobar tu program seksi perempuan tahun 2020 mulai hari Sabtu 10 Maret 2020 pukul 6 WIB di Patupa seksi perempuan do kegiatan senam pagi nama ringanan di halaman ni Garejaon. Pinangido tu sude ruas HKBP Pondok Bambu asa mengikuti acara. B. Bonataon Pasutri. Di hari Minggu tanggal 10 Maret 2020 pukul 10.05 WIB di Patupa do Bonataon Pasutri maringanan di bagas keluarga Amang Situa Insinyur Henry Sirait Inang Boruna Baban. Alamat keluarga Jalan H. Muhyin nomor 20 RT Onom RW Onom Jatiwaringin. Pinanguido tusude anggota punguan Pasutri asa hadir di acara Bonataoni. C. PA sekaligus Bonataon ina Gracia. Hari Sabtu tanggal 10 Maret 2020 mulai pukul 10.07 WIB di Patupa do PA manang pendalaman Alkitab sekaligus Bonataon ina Gracia maringanan di aula gereja. Pinanguido tusude anggota punguan ina Gracia asa di bagasan las niroharo mangadopi acarai. D. Seksi remaja ibadah dohot seminar remaja distrik. Natuari hari Sabtu tanggal 10 Maret 2020 dohot do onom hala remaja ni Huriatta mengikuti ibadah dohot seminar remaja distrik Walu DKI Jakarta maringanan di HKBP Kernolong. Ima na niuluhon inang sintua ade boru si majutak anggiat mamerhite seminari lam tudingganna persauran iana kota seksi remaja di distrik Walu DKI Jakartaon. PA seksi remaja. Di hari Sabtu tanggal 14 Maret 2020 mulai pukul 10 WIB di Patupa Huriatta do PA remaja dohot pelajar sidi. Pelayan PA Situa Y Hutagalung SHMSI Nats PA Dienet Sian Filipi 2 ayat 1 ayat 4. Walu Wartadewan Marturia seksi sending dohot tim doa. Hobar tu program seksi sending dohot tim doa HKBP Pondok Bambu tahun 2020 imalaho manangyakko sude ruas ni Huriatta alani dibain Huriatta do kotak permohonan doa di pintu masuk tu Garejaon. Pinangido tu sude ruas di Huriatta na mengadopi pergumulan manang permasalahan boima di surat di bagasan harotas jala di pamasuk tu kotak doa. Asa ditangyak seksi sending dohot tim doa setiap hari Selasa. Sia Wartadewan Diakonia Komisi Beasiswa. Sadarion Minggu tanggal 12 Maret 2020 pukul sia WIB manangdung sirung permingguan manogot nunga di pasahat Huriatta melalui Komisi Beasiswa HKBP Pondok Bambu tu 27 halak ruas ni Huriatta nama jalo beasiswa untuk periode bulan Maret 2020. 10 panitia pesta jubileum HKBP Pondok Bambu tahun 2020. A. Tok-tok ripe lau tu pesta jubileum HKBP Pondok Bambu. Hobar tu haputusan rapat panitia pesta jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu Minggu tanggal 12 Februari 2020 naung salpu dalam rangka pesta jubileum nunga disepakati bahwa setiap keluarga jemaat dohot ianakonna naposo bulung naung karejo laho mangalian tok-tok ripe godangna Rp1 juta boydo dicicil. Pembayaran boima ditransfer tu rekening atas nama panitia pesta jubileum tahun 2020 BRI cabang Tanjung Priuk nomor rekening 01 walu onom 01 001 2 sia onom 5 onom pitu.
Tu sude ruas naung transfer asa di Papua matu situa wik na masing-masing. B. Kegiatan Prajubilium HKBP Pondok Bambu. Lahu memeriahkan pesta Jubilium HKBP Pondok Bambu di baik panitia do kegiatan Prajubilium berupa beberapa perlombaan antara lain lomba gerak jalan, lomba memasak, lomba vokal grup, pagelaran budaya Batak, dohot HKBP Pondok Bambu bermasmur. Pinanguidu tu sude sektor seksi-seksi dohot punguan kur asaman dohoti kegiatan ini. Jalaboi ma mendaftar tu situa ade boru 5 jutak, Nyonya Caroline si Hombing boru Manalu, Nyonya Tarihoran boru Tambunan, Nyonya Sinaga boru Libong. Nomor teleponnya boi mata jahat di warta jemaat naung pinarade ni huriatta. 10 sada Surat Sian Distrik DKI Jakarta. Marsugut hari Senin tanggal 10 Maret tahun 2020 pukul 10 WIB 1 selesai di Patupa Distrik Ualu DKI Jakarta do konven pendeta maringanan di HKBP Cibubur. 12 ruas Namar Sahid. Di bagasan persahito do ruas ni huriata sada inang nyonya pasti pangaribuan boru tahayan nuaeng dirawat di Rumah Sakit Nasional Hospital Surabaya ruas ni sektor 2 wik 5. Paduahon amang doktorandus WPC Ambarita na terpapar COVID jala sedang isoman di rumah ruas ni sektor 4 wik 14. Tabuan ma di bagasan tangyang ta asa tumi buhipas di hilala rohana sida. Parhepengon 10. Pelean tu huria godangna 50 juta 650.155 rupiah. Pelean tu pusat 15 juta 670.105 rupiah. Pelean tu desa 5 juta 777.400 rupiah. Pelean tu transistori 5 juta 800.000. Pungusude 70 juta 474.500 rupiah. Songonima titing di huriatta di bagasan mingguan. Saya di pasu-pasu tuhatta masude pakkobasion dohot peliani. Baen sangap dohot puji-pujian di gowarni tuhatta. Mauleate. Marende huria huhut papung upelean. Hosanna di husi hondo makokop jomai
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras ma dihita saluhutna. Tapi ukma suara ni debata na diturpukon di tonga-tonga ni minggutta sadarion imana tersurat di pesalmen bidu sia 55 mamukamai sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Pesalmen bidu sia 55 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Panunggulion di roha mamuji di bata, lubba-lubba maradupun hatakangon ni roha. Betahamu itai dehon ma jahuba, ita ulupum ma partano batuan ni hatu auta. Ita dapotun ma tujolo ni bohina, marhite-hite puji-pujian. Ita ulupun ma ibana, marhite-hite edde. Ai debata natibul do jahuba, jala raja bulun mengatasi sudiyaka debata. Di bagasan tangan nado, akau jahan ni tanoon, jala guru di bana do pucuni akaduluk, guru di bana do laut, jala ibana do tumopasa, jala tangan na do jumadihon tano darat, beta hita manukap dohot marsoba marsinggang mahita tujolo ni Jahoba sitopa hita. Ibana do debatata jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni tanganna, sadarion out ditangion hamunian suarana. Unang matakangi hamu rohamuna, songon uju di meriba, songon ari uju di masa pangujunan di halongonan, uju na niujunan niaka opumuna au, tung diuji au, atik pe naung di ida nasida pabahenakku, tung 40 tahun bolon leleng na au marbias-bias mida suduti, jadi nikuma bangso parrohalilu do nasida, alai dang ditadda nasida akka dalaku, jadi pola marwari au di bagasan rimasu, molo tung masuk nasida tu para dianakku, ido ianggo sahatna, hamu akadongan nahina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus, pasti taboto do lagu jala pasti hiadui taideho nate, ima edde o tau tuba. Raja ni sudena tahu na sumurung na lobi ulimi, molohuida rupami sian nadau, tudos tuitan do dengan jalauli. Lau songonido hiatai dehon ima lagu ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, harum namanya. Lau songonido nang edeni hita ganuk marga, lumubima di edeni solak malila, macaita kasdui gabe sada pangajarion
dung dia dehoni tuaka sudut na poso. Ima dohonota akaede na mengagumkan. Haulion ni sadainganan manang tau dohonota. Lau songoni haulion ni sada paropuan Kartini. Alai nuaing napatu ra si pahusor-husoro ni rohatta ima molo songoni hebata mengagungkan hinauli ni sada tao dohot kehebatan ni sada paropuan Kartini. Behado hita mengagungkan debata di pardalanan ni nguluta. Memang patut dora sukunota di bagasono bason bagaimana rasa hormat kita terhadap Tuhan. Debata nama noppa hita, na jumadihon hita, dohot nama narihon hita. Apakah kita masih kagum dengan Tuhan yang menciptakan kita, yang memelihara kita, yang memberikan semuanya apa yang kita butuhkan dalam hidup kita ini? Apakah masih ada rasa kagum kita? Apakah masih ada rasa hormat kita? Ai molo terlebat hita rotu bioskop najului molo manuton hadiriotta ngatung suguru hatta ala dang tatoton bepilimi sian mulana. Tetapi kita tidak merasa apa-apa, tidak merasa bersalah apapun bila kita terlambat memasuki ruangan ibadah minggu ini. Walau kita sudah tidak turut lagi dalam liturgi tapuka sian marhite-hite guarni di bata ama anak dohotod di porbadia. Sahat tuna so tatangi hobbe patik ni di bata. Atau ketika kita menonton film atau konser kita merasa wajib mematikan HP kita. Tetapi mengapa masih banyak orang ketika mendengar khotbah, ketika Tuhan berfirman, justru kita membuka HP kita untuk chatting, browsing, mencari lewat Google. Tapa husor-husor may atiamang inang saluhut na hita. Idon waing jauh-jauh ni turpohon asa mamuji marsobah hita tu debata sian nasa rohatta. Menyembah Allah dengan sepenuh hati. Karena kita mengagungkan apa yang menjadi pemberian Tuhan dalam kehidupan kita ini. Nuaing buhado hita hamuakadongan. Totong do piolo hita mangedihod debata. Totong do piolo hita mangedihon Tuhan Yesus. Tapamanat mara di tonga-tonga ni huriata. Hira holat di gereja do hita. Manang tiki kebaktian do hita burju mangedihod debata. Alai dukoni contoh narupani molo di patuba huria pesta. Dia do gumudang taidehon dung sidung kebaktian. Songoni muse molo mar pesta bonatao na kamarga-marga. Dung sipulaka ibadah. Lumubima molo diudang akaparedia dia. Ahado parjolo di pangido lau dia dehon amang par musik nami baik kamu jo lau sedekoh kamu jo anak naburju dungi manguduk mamuse
amang parmusik nami lau sedeho kamuma ahadu alana dia do bocirna. Dungi parmusik nami edeho kamujo boru pangguaran. Dungi musehe podani dainang dung sipuli poco-poco. Tahu jima jolo mangi tonga kaede di tonga-tonga ni bagas tabi manang dohonot ta akaede nadong di mobil ta dia dong kemudang. Ede naso taringok tu di bata do manang ede nagodang taringok tu di bata. Atik behado ala hurang takas tatadda manang hurang takas tapar hatopot akka nabinahin ni debata di tonga-tonga ni ngulutta. Kita tidak hormat lagi. Kita tidak mengagungkan lagi Tuhan itu dalam kehidupan kita. Bila kita tidak mengenal dan mengakui perbuatan Allah dalam hidup kita, maka tidak akan ada ketakjuban dan tidak ada rasa syukur lagi. Dan bila rasa takjub dan rasa syukur tidak ada, mustahil juga akan ada nyanyian untuk Tuhan. Alani maha kadungan nuaing naing ma diajari hatani debata hita jala disosoi parpesal menido hadiriota sude asa halak namaridde hita asa halak nagirgir hita marsoba mangolopon madapotton debata marhite puji-pujian dohot edde sian sadok hina arga ning olutta doho sia sadok rohanang todita asa marhite edde tapar hatopot tapa buah-buah tabaritahon taceritahon akka pabahenanna tu halak nasing dungi marsoba mahita songon puncak ni pamujiota nagabe sukun-sukun tuhita nuaing buasa mampu parpesal meni mangedehon jala manubba di bata ima ala dihalongakon ibana do di bata adong doe dit tanam ngedog hati o de bata tunglongang dorohaku referennya ya hadu tahinang hadu referen marendea Tuhan mamujiho o debata ima ido hadirion ni perpesal meni ditadai bana do debata jala di hati dakon sudia kapabahena ni debata di tonga-tonga ni ngoluna akadia ma na dihalongakon perpesal meni lasbui mara tapa adu pitu dirita asa nang hita lam ringgas lahomar soba tu debata na parjulu dihalongakon ibana debata do partano batuanna molo di bagasan bahasa Indonesia didok debata do nagabe gunung batu ima na patuduhon sifat dohot pabahena ni debata na say mangodihon dohot paluahon jadi tano batu manang gunung batu ima dolok nabui gabe inganan mapurus inganan berlindung si anak kamusu asa unang mate amu kadungan na hinaholongan
molo tatadat jala tau kuhod dui buha daikon marid di mahita ganup tiki mamuji tuhatta daikon gumodang manian edeta mamuji tuhani sian mangedihon akanasing ngatorok nuaingon jolma naso mangedihod di bata nagabi partanobatuan alayahan nama nagabi partanobatuan na hepeng partanobatuan na huwaso partanobatuan na jabatan haguguon na nama dibahin nagabi partanobatuan na idora ubahin na solo na sida laho mangedihon di bata napadua hon ahado muse na dihalongakon para pasal mini ikon pujiota do debata ala ibana do debata na mengatasi saluhut ibana do na mengendalikan sude na adong jaladang adong nabui menggantikan posisi ni debata di tengah-tengah ni hadiriota di hadirion ni para pasal mini. Tidak ada Tuhan seperti Tuhan yang kita imani itu. Alania ala ditoruni pak nado sude akan asingi. Alani maha makadongan lausido si paingot tuhita nuaing. Halak na boto, halak na olo porseya, jala olo pagonggo pondirina, tuaka huwaso niya kahahulumun, manang najima-jimati, manang sumangot niopui, manang bulle-bulle, manang padjaga ni dagingi, manang dia kapartiga-tiga pelaris ninna, ugasan niya kahomiton nasida ma nasumanadda di bata jala nasuhya mangedihon kehebatan ni di bata nuaing tatadda ma di bata hamwa kadongan na hinaholongan jala tapamanat ma akapabahinan na luar biasa di tengah-tengah ni hadiriyota. Dialah Tuhan yang tidak ada tandingannya dalam kehidupan kita ini. Sasitong nanunga di paidaida Israel aha na pinatupan ni debata di tengah-tengah ni ngolunasida. Melobuhi micar mata niari manugu naing. Manang bui tabigi martahua manuk manugu nai suara niak kapidong maridede daiko suara honot tamanian ede honot tamanian maridiau Tuhan mamujiho udi bata nasangapi. Adong dodongan hamwa kadongan na hinaholongan mulodong sesuatu na istimewa dapoksa ditu horma si panganon halumuan ni rohana dungi jolo marid di maibana dohok martangi yang madok mulia titu di bata dungi las marohana mangaton si panganon na tinuhor nanakin. Makanya ada nyanyian yang mengatakan berkat Tuhan mari hitunglah kau kan kagum oleh kasihnya. Ido bana ringgasi bana lahu mangedehon Tuhani. Alani jojo na parjolo tuhita sian turpuhon
tatadda jala hati dakon jala halongakum kagumi kehebatan ni Tuhani doho pabahenanna di tonga-tonga ni ngulum dungi dehon puji jala ulupun maibana sian nasa roham atong tatadda jala tahalongakum madibata doho takapabahenanna naso hatu dusani tarlumubi mai di holongna marhite na mangalehon anak na Tuhan Yesus naong paradihon inganan paradianan na manutong dihita. Ima mabain hita ringgas mangidihod debata siyan nasa roha diganuk tiki. Jala mangujar hita asa ringgas jala tinggil manangihon suarana dohot mangulahon nanidokna. Di pasu-pasu di bata mahita diaka siulauta. Mardongaton Tuhani mahita ala tabu todo waso dohot hagugunna nasumarihon hita. Amin martangiang mahita. Mauliate marohanami di ho Tuhan. Ala dipaingot hodo hami lahu makalongakon saluhukna akapabahenammu di ngulu nami gabi takas hami lahu manubba jala mamujiho Tuhan Jahuba di bantama nami gudang dua kapasu-pasu na pinasahatmu di tonga-tonga ni huriam diaka program-program nanaing si hubasan ni huriam tujulan yun pasu-pasu maka naposom doho saluhu na ruas ni huriami asabuhi mangulahon saluhu na ka program na naing siulaw ni huriam gabi pasu-pasu di ngulu nami. Songonima Tuhan di pasu-pasu na pinasahatmu di hasosorang ni anakon di hadirion ni amanami jauli tua si Mamora inanami Erika boru malau pasu-pasu ma ibur-ibur magudang ianak kon na pinasahat mi di tonga-tonga ni ruas ni huriam bohalammu ma nang naturas lahu manugu-nugu ianak kon na pinasahat mi alay huingot hami Tuhan torop dope sia tonga-tonga ni ruas ni huriam no setaruri di pasu-pasu di hajol maun ipi Tuhan hu pasahat kami tu adupanmu pasu-pasuonmu rumah tangga ni ruas ni huriami nama uas di pasu-pasu di hajol mauni sai pasu-pasu jalasian hodo Tuhan parbui ni siubion asi roham Tuhan marmanangi marbinegi mahosian parlengatami diuas ni roha do disihol ni roha dia karuas ni huriam dihasosorang ni akayanakon songonima Tuhan hubua kami tu adopanmu asa gabi ruas namar panidangion amanami Rominton Sinambila inanami Aprina Rosandi boru manurung di ruas natabba di tonga-tonga ni huriam sai ringgas manasida marparsauran dohot ho di tonga-tonga ni huriam songoni mali Tuhan ingot kami akadongan nami namarsak namarukil aranong jumulu di alapo natoras nasida diamanami situa SG si matupang inang boru nainggulan songonima nang diamanami Chris Barnat si matupang inanami boru manurung hodo pangapuli na sumurung posruhan nami apul-apul na siyan ho taripar di ngulu ni amanami dohot inanami luas na sida Tuhan di paggasan pakirimon dohot hapor seyaun na siyan ho ingot kami dongan namin na di bagasan parasahiton di bagasan obason Tuhan asa homa na mamasu-masu jala na mangalehon hamamalum ni parasahiton lumubima di inanami inang nyonya pasti pangaribuan boru hutahayan
naung saya madalani operasi di Rumah Sakit Nasional Hospital Surabaya. Jalaina namin waing Tuhan di bagasan pemulihan. Saya lehon ma hama malum natakas di hadirion ni nami. Asa buai sumuang guguna sida jala buai muse Tuhan marlas ni roh adi tonga-tonga ni huriam lahu mamuji pasangapun ho. Songonima di amanami Dotrandus WPC yang berita na terpapar COVID jala isolasi di bagas nasida di bagas bason tabai imun di hadirion ni amanami asa buai nasida makamonakun saluhutna namasa di hadirion nasida jala buai nasida pulih kembali marsaur ho di tonga-tonga ni huriam wingot hami dongan nami namar sahid atik tung tarso tarsurat guar nasida nuaing di tonga-tonga ni bagas na manang di rumah sakit pe totong pasu-pasuan munang hadirion nasida di dongan nami na berulang tahun di minggu tanggal 12 sahatu Sabtu tanggal 10 Maret 2020 torop nasida 10 pitu halak pasu-pasonmu Tuhan dongan nami nama ulang tahun siga jangumur ma nasida jala lehononmu hahi pason dohot gugu namar dapot-dapot di bagasan hadirion nasida songonima Tuhan ubua kami tuadupanmu saluhutna panitia nama kobasi dilasni rohani huriam laho patupa pesta jubileum 50 tahun di bulan Juni Julion saluhutna di bagasan hatauon nasian homa akka amanami inanami panitia nama kobasi asa buai dapat ahana hinirim ni huriam nang tujuluan narion di bagasan las niroha sonang niroha dohot olup-olup nasian ho sahatu homa ngulu nami Tuhan jala pasu-pasu hadirion nami ruas ni huriami sian danak namet-met sahat rodilan sia laho makubasi dohot mangula akasi ulau nami dope di bagasan asi dohot holong niroham mauliati madi ho Tuhan amin. Mari dimahita laus tapasahat ma pilianta. Jauh di mata, amin haleluya.
Tangiakon ma piliatta tuadu parni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang odo haroruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan do nasa ulibasa na maliutus. Kupasahat hami ma siyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramuti asahu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu di tong-tong ani huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami kudang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hame madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyah manamin na di panuagidjang say pinarabadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banu atau ngaon songon na di banuagidjang, lehon matuhami sadarion hanguduan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagum. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur honma damena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Punga paropuan ni Huriata unang mamulak johita nang latihan Korea inang ya. Halo inang. Ini
pangido tu sudah hita seksi paropuan ni huriata asa unang mulak majo hita latihan kor untuk kor menyambut pasca parhehean ni paropuan ni huriata. Mau lihat ya inang, butima.